Mae'n wedi 8 o'r gloch, mae'n alw ar yr gwasanaeth iechyd gyflwyno clinigau arbenigol yng Nghymru I drin cleifion Covid hir. Daw hyn wrth I gleifion ddweud y bydd y system symlach I gleifion yn fwy effeithiol wrth ddelio da'r symptomau. Yn ôl Llywodraeth Cymru, mae cynnydd wedi bod yn yr arian sydd yn cael ei roi i'r gwasanaethau adferiad ar gyfer cleifion Covid hir, gan ychwanegu hefyd fod y gefnogaeth yn flaenoriaeth o hyd. Mwy am y stori yma, dan gohebydd ni Megan Davies. Ro'n i'n iechus iawn. Yn y goffennol dwi wedi gwneud llawer o ymarfer corff. Ro'n i'n arfer chwarae rygbi, rhedeg ar y pryd. Ro'n i'n hyfforddi ar gyfer triathlon ac dalais I Covid ac 2 blynedd yn hwyrach. Dwi'n adfer o hyd mewn ffordd. Dwi ddim yn gallu cyrraedd yr un lefel cyn Covid. Mae hi'n restredig iawn. Mae Gareth Evans yn falch I fod nôl wrth I waith fel cyfrifydd wedi cyfnod o salwch. Ond 2 blynedd ar ôl dal Covid-19, mae nifer o'i symptomau yn parhau I achosi heriau iddo yn ddyddiol. A hyn y bryd, mae problemau gyda fy nysg. Mae tinnitus yn mob list o hyd. Mae rhaid I fi cymryd meddyginiaeth I helpu rheoli y symptomau nawr. Ac wrth i'r pandemig gael I ail ystyried mewn ymchwiliad cyhoeddus yn Llundain, mae Gareth o'r farn fod angen ystyried sut mae trin y bobl sydd dal yn dioddef yma yng Nghymru. Dwi'n siarad cleifion arall yn Lloegr er enghraifft ac mae clinigau ar gael I bobl na. Hoffwn I weld rhywbeth fel na yma hefyd. Dwi wedi cyfri apwyntiad, dwi wedi gael erbyn hyn ac a hyn y bryd dwi wedi cael dros 100 apwyntiaid, ond dwi'n gwerthfawrogi y cymorth ar y help dwi wedi gael, ond I fi yn amlwg dwi ddim yn defnydd da o adnoddau yn fy marn I. Mewn datganiad fe ddywedodd Llywodraeth Cymru fod trin cleifion yn flaenoriaeth o hyd, gyda chyllid gwerth 8.3 miliwn o bunnau ar gael I alluogi byrdde iechyd I adeiladu'r gwasanaethau yma ymhellach. Nad oes clinigau arbenigol Covid hir yma yng Nghymru, mae meddygon teulu fel Dr Llinos Roberts yn gallu cyfeirio cleifion a gwasanaethau amrywiol. Y gwirionedd ydy'n anffodus yng Nghymru, does gen ni ddim y clinigau arbenigol yma, ac fel meddygon teulu, beth dyn ni'n aml yn neud ydy cyfeirio rhywun at pa bynnag arbenigwr sy'n fwy addas ar gyfer y claf yna. Tas y gennym ni clinigau penodol ar gyfer Covid-19, bydden hynny'n gallu hwyluso'r broses o gyfeirio pobl at cael cyngor arbenigol. A dwi'n meddwl bydde'r pobl siŵr o fod yn cael falle gofal mwy cynhwysfawr yn edrych ar lot agwedda yn ei gyda Covid-19 yn hytrach na dim ond y symptomau penodol bydda'r falle'r arbenigwyr penodol yn edrych arnyn nhw. I Gareth, y cynllun nawr ydy cymryd un dydd ar y tro wrth ddod i'r arfer gyda'i ffordd o fyw newydd. Dwi'n teimlo yn lwcus I wneud pethau normal, I weithio, I wneud ymarfer corff, ond mae wedi bod yn proses hir. Dyna chi Gareth Evans, a Gareth yn cloi y droddiad Megan Davies. Ni'n aros yn y maes iechyd. Sylw I ysbyty Bryn Beryl